Yeah, irupacharu muntu ukalonjezedwa china chake mofunike nthuzi kumbutsa kwa nthawi zina. Amene ndithunde mtsikana uja thanda khumbanyiwa amene uja anakapanga mademo yekha uja Capitol Hill uja nda amene yuyu ndithu patsopano wapanga video direct yowakumbutsa bwana kuti your excellency kodi malonjezano aja bwa chavuta ndi chani paja malonjeza zakuti ndi zimenezo zili mkati mwa video mukhala pay muonere pa kumapero. Guys, thank you so much. Malawi and the cameras. Your Excellency Dr. Lazarus Chakwera, ine mwana wanu Thanda Khumbanyiwa. Your Excellency, ndimafuna nditakumbutsana nanu malonjezo omwe munalonjeza anthu aku Southern Region chigawo cha mtsinje wa Shire Valley. Your Excellency, chaka cha 2022 mudalonjeza kunena kuti mudzamanga chipatala cha nyuwani cha Chikwawa kupangira kuti anthu asamayende mtunda wautali chomwe kulibe. Mu chaka cha 2022 chomwecho, Your Excellency, mudalonjeza kumanga Gwanda Chakwamba Secondary School Excel mpaka lero kulibe. Your Excellency, mu chaka cha 2013 munayankhula kunena kuti kumangidwa mega farm ku Chikwawa yomwe idangoyamba koma project imayenera kutha mu April 2024. Up to now the project sinamalizidwe. Your Excellency, 2013 munabwereza nkhani yomanga Chikwawa Hospital yomwe kulibe. Your Excellency, mu chaka cha 2013 munayankhulanso kunena kuti ku Chikwawa mumangakonso malo onena kuti anthu azikapangisira mapasipoti cholinga kuti anthu a chigawo cha mtsinje wa Shire Valley asamapite mtunda wautali chomwe kulibe. Your Excellency, chaka cha 2024 musona yanu munayankhula kunena kuti ku Chikwawa kukhalanso Art of Livestock Center yomwe kulibe. Your Excellency, musona yanu ya 2024 munayankhulanso zopanga Gwanda Chakwamba Highway komanso Slick-Mia Highway komanso zokonza bridge ya Chapananga zomwe kulibe. Your Excellency, anthu achigawo cha Shire Valley akudikirabe ndipo ali ndi mafunso kunena kuti kodi zimenezi zidzachitika liti, chifukwa tikayang'ana ma research ma project osewa Your Excellency fund yake inatuluka ndipo bill yake parliament inapasa. Your Excellency, anthu achigawo cha tsire cha mtsinje wa Shire Valley akuvutika mayendedwe, akuvutika zipatala. Tikakamba nkhani yomwe munayankhula mu 2013 yokonza Mikalango Bridge yomwe ili Pangabo. Your Excellency, bridge imeneja inalowa ndalama zochuluka koma mpaka lero anthu akuvutikabe mayendedwe akugwiritsa ntchito matabwa. Your Excellency, tikayankhula nkhani ya bridge msewu wa East Bank omwe mudawutchula musona yanu 2024 wa Gwanda Chakwamba Highway. Your Excellency, ndi msewu omwe anthu achigawo cha Shire Valley akuvutika nawo mayendedwe mpaka lero. Your Excellency, tikayankhula nkhani ya chipatala imwe munayankhula ya Chikwawa mu 2022 kuti mumanga. Your Excellency, anthu anu akuvutika ku Chikwawa kudikirabe chipatala chomwe inu mudalonjeza. Your Excellency, as a daughter of Shire Valley, ndikupempha
tapanga ni follow up ma project amene wawa kunena kuti ndalama zake zinayenda bwanji, kodi tingatani kunena kuti ma project amene wawa akwaniritsidwe, chifukwa lija ndikale olemekezeka mudalonjeza anthu achigwa cha Shire Valley. Project yomaliza yomwe ndifuna ndikukumbutseni your excellency ndi ma project awiri a railways komanso msewu wa Malaga. Your excellency, msewu wa Malaga unamangidwa koma ndi msewu omwe udayamba kale kukumbika, unayambanso kale kuyikidwa zigamba usanapangidwe handover. Your excellency, msewu wa Malaga mo unamangidwira ndi omwenso ukukuza ngozi zakusefukira kwa madzi chifukwa choti water drain kulibe. Your excellency, tili kunkhani ya njanji. Your excellency, dziko lidaona mutabwera kuno ku Shire Valley kudzaona njanji yomwe sidafike, njanji yomwe sidafike pa Nsanje boma. Your excellency, tikakamba nkhani ya njanji ndi yomwe ili ya ndalama za nkhaninkhani komanso ndalama za nkhaninkhani zomwe zimatchulidwa komwe zagwira ntchito ndi kuyang'ana progress ya project zimasiyana. Tili mkati mwa project pali mphekesera zomwe zikumveka kunena kuti project ikuimisidwa ku Malaga ikuyambira kuno kuboma kumapita ku Malaga ndi cholinga kuti your excellency mukadzabwera kuno ku Nsanje dziko lidzaonesedwe komanso ino kunena kuti njanji inafika pa Nsanje boma. Your excellency, 2 days ago your son was here, Honorable Jacob Ohala, the Minister of Transport. Your excellency, chinali chinthu chokhumudwitsa komanso chamafunso ochuluka pamene timamva kunena kuti the Minister of Transport anayankhula kunena kuti doko lomwe linamangidwa with the late President Bingu wa Mutharika ndi pamene padzifikira katundu wa stima ya pamtunda. Your excellency in the Minister of Transport, anthu achigwa cha mtsinje wa Shire Valley achitenga chinthuchi cha masanje chifukwa cha ma project onse omwe ndatchulira apawa sadakwaniritsidwe. Honorable Minister of Transport, munabwera kuno chigwa cha mtsinje wa Shire Valley, simudathe kupeza nthawi kupanga check ma project a misewu omwe tatchula apawa. Ine ndine mmodzi amene ndinapitapo ku Roads Authority kukapempha kuti mutithandize nkhani ya misewu. I believe kunena kuti Minister of Transport, you are aware of this. How sure are you, Minister of Transport, kunena kuti this project yomwe munabwerera kuno 2 days ago yonena kuti pa Nsanje boma mupakhazikisa depot yolandira katundu wa stima wa pamtunda, kodi anthu akuno ku Shire Valley angakukhulupirireni bwanji kunena kuti malonjezo kapena project yomwe mwadzitchula kuno mukwaniritsa, monga inu Minister of Transport mundayankhulaponso nkhani zokhuza misewu yomwe ndatchula mu project iyi kunena kuti mukwaniritsa, koma tikufika chaka chino cha 2025 all those projects kulibe. In short, you have failed to deliver. Your Excellency and Honorable Minister of Transport, ndimafuna nditapempha kunena kuti bwanji mundachita panga ku follow up ma project amenewa, komanso anzathu awa muli ma general auditor amene mapanga audit zokhuza ndalama ma project ngati amenewa. People of Shire Valley deserve to know the truth kunena kuti ma project amenewa adzakwaniritsidwadi kapena ayi. Kodi ma project amenewa awa tingatani kuti achitike? Kodi ndalama za ma project amenewa awa zikuyendesedwa bwanji
chifukwa njanji jaso tikumva kunena kuti construction yake yaonjezeredwanso ndrama ina mabiliyoni ena swankhaninkhani. Your Excellency, mawu anga mawa uno si ambiri koma kupempha kunena kuti tatipangireni koni follow up kapena mupereke order yonena kuti ma project amenewa apangidwe follow up. May God bless Malawi. May God bless Shire Valley. Obrigado.